debbarma Chini bagi belaikano koktoma kaham hiningo mano debbarma header chut hinai bo manjaka tabuk pulis bai arrest klaijak haike teibo arrest klaijana tongkhu teibo tei khoroktham tongkhu haike sini sir David Morasini bising tei bini sai tokung bai obono romi baka tei India Code Section 51 ni bising tike bono section sinjaka eba khoroksa on duty o samuklai tonai police no hinmani bagai tei khoroksa tribal police no hinmani bagai keboni jati ni bagai omohai communal koksamani bagai romjaka hake guys buskang mote kumni update peka kai norong buskango dakti update nani saitok nai kai video bo khlaijai ga balok naka so ang video khlaidani bagai try khai tongo kai video na fight hak jora nai toma bagai hambai so next video malai phinai so jotona kaham kurung tong dei